Yavaş koş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Bull 4 oynayacağız. Hem de buraları da oynayacağız. Burayı hatta hiç oynayacağız. Buraları da oynayacağız. Orman derinliklerini oynayacağız. Tekrar. Orman derinliklerini oynayacağız. Sizlerle. Bakın bunları oynayacağız yani. Evet. 25. leveldeyiz. Ay. Like. Bu yapmak zorundaydım. Hadi. Hayır. Evet arkadaşlar, Red Bull 4 hem de ikinci bölüm bu. Evet, hop. Bu ne? Bu da böyle bakıp o düğme mi açılıyor? Galiba öyle. O zaman bunu da öğrenmiş olduk. Hayır. Allah. Nasıl yapacaksın abi? Geç çabuk çabuk. La çabuk ıslan. La. Ah. Selam kardeş. Öldüreyim. Öldüremedim la. Nasıl la? Hadi. Kaç saattir diye öldürmüyor. Ne kadar salak. Bunu nasıl yapacağım? Lan. Allah yapamadım. Dur dur dur. Hop. Allah. İşte. Hop. Bekle. Hop. Allah tamam. Bu da öyle güzel. Hop. Hop. La yetiş bile. Evet. Şimdi de Allah'ı
Tamam. Güzel arkadaşlar. 22. seviyedeyiz. Hala. Aa! Abi, nasıl yapacağım lan? Yapamadım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Boss'tayız. Boss'tayız. Deminkilerini vermedim çünkü zamanım olmazdı. YouTube atılmadı bu. Evet arkadaşlar. Dur anne. Zehra! Hadi. Zehra! Gel. Gel.
Tamam gelince. Ya kız bunlar ne? Taşı da gelsin. Furkan hadi. Tamam geldi. Hadi. Televizyonu aç. Tamam siliyorum. Ta geldi dur. Yine gel. Gel yemeğe gel ondan sonra. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Furkan Like televizyonu aç. atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.